Y epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Total War Warhammer 3 honetara, etoren joan bergara jur bat honi buelta ematen izatez Azak hemen hasi da potroak ikutzen, eta hori kentzea garrantzitsua izango da, ipotxekin hobeto moldatzeko eta agian beste zonalde batera mugitu ahal izateko, agian ego alderantz, eta retorraterako orkoak kentzea garrantzitsua izango da, bere guajarekin eta horregatik hemen daukagu bigarren armada bat laguntzeko Esfel Bondrakeni, eta horrekin joango gara Azagen bila, eta hemen dikasiko gara korrupzioak entzen pizkana, vale. Txanda pasengo du, Waldorfen hasi egiten beste arroz beltzeko santutegi bat, hor behar izatekotan horra ziztu bizian heldu bal izateko. Emperadoreak elektoren laguntza behar duenean, gu prestu joango gara Emanuel Kondesaren izenean borroka egiteko orduan. Awaiting orders. I live to serve the Emperor. Sigmar lightens my steps. Elspeth von Draken. Tokiren baten jarri beharko ditugu semigrifoen gauzatza. Gauza da nuen, Tempelhof. Vale. Lortzeko heroi legendario. Amethyst Mage. Hau, akonpondu. Ez hori ez. Pelekin mugituko gara. Follow me. Ona. Hemen orkoen bi armada galako. Bat dago Azagen armada, eta beste aldetik hau izango litzateke borroken du pila bat, edo orduan izango litzateke guajaren indarra. Eta hau garbitzen badugu joan gaitezke bagian iparraldean laguntzeko. Eta bat. Beraz, hau esan Hotzland. Greetings, my countrymen. Yes. Approach and... What? Approach as friend. Yes. Approach as friend and make your... Welcome, my countrymen. Rengo txandan izango dela hori bale. Akatu barko dilako semigrifoekin 1000 unitate. Gogorra izango da, zaila izango da, baina ez ezinezkoa. Ona da ez dugulako unitaterik osori galduko, hori bai, asko sofrituko dugu. Beraz, bersortzea garrantzitsua izango da. Lowen. Vale. I long. Chaos will always be brought to order. Ya, vale.
Oraingoz horretarako esango nuke ez gaudela Sigmarite Arch-Lector. So. True servant of Sigmar. Kapitaina. Tanke bat. Von Draken. Hau eta... Hori eta Wielder Spellbound of the Pale Draken. Scythe. Eta dame iluna. I must study this. The Graveyard Rose. Servant of the Faith. What orders? Death to the faithless. Baina bai jogatuko dugu. Gehiago gara. Eurak arkulari gehiago dauzkate. Eta salditeria. Eta gu bai esteru talde bat dakarrik. Awaiting orders. Sigmar commands! For Heldenhammer! Harler bat. Igor. Halberdiers! We are Sigmar's heirs! The Empire endures! Hammer of the Empire! I hope they send in the great swords first. Bai, guapur bat aurrera mugitu beharko gara. For the twin-tailed comet! Rei, una magos. Crossbowmen! Bring it down! Horko gorrak dira. Euren kapitainak izatea goblinak. We are covered in standing by! We are Sigmar's heirs! Go! Sigmar guides us! Ready for orders! Yes, sir, quickly! Ready for war! Quickly! For Heldenhammer! At speed! Agian joan beharko ginateke borrokara. Endures! Denborari galdu gabe. Eager for battle! In the Emperor's name! Lantzariak ez dira honenak borrokan, baina eure lan egin dezaten. Ivorina, Ah. listen! To battle, brothers!
Halberdiers! By Ulrich's wrath! Halberdiers! Go! Es. The ground! Take position! Posición. By the twin-tailed comet! Obey! Ranged weapons ready! By Ulrich's wrath! For the Sube cartera. Halberdiers! Missiles at the ready! Halberdiers! Ready for war! No, guapo, mierda. Prepare for combat! Death to the faceless! Halberdiers! Vale, euren indarra, momentu bate. Crossbowmen! Halberdiers! Tengo Take mugitu bat, position! Vale. Orduan nintzate bat horra, laguntza emateko. For the twin-tailed comet! Sorcery! For Heldenhammer! By Galmarath! lagundu. Halberdiers! Oye, Goblin. Halberdiers! By Ulrich's wrath! For the Empire! Missiles at the ready! Archlector! Sir! Now! Halberdiers! Vale, Morgen guretzat. Drakenhof. Vale, orduan.
Fortes. Baina gure hiriburua ez da zer gehiago. Hori konpontzea bakarrik. Hori alde batetik. Champion of the faith. Izango zara tanke bat. Elspeth von Draken. Gara. Drive on for the Empire. Horra. Karl Franz, zentratu hoietan. A ver. Cara Kadri. Greetings. You no doubt have a request, I'll hear it now. A ver, de ser nahi. Ready. What brings you Angrunklana. before the heir of Lund? Good. Vale, ipotzekin ondo. Karak, Greeting. vale. Onward. Ipotzak oso buru gogorrak dira. Hail to your emperor, manling. Aye. What? Zifli. Karak ziflin zergaitik. Anad. Hail to you. Yes, approach as friend and make your will. Bai. Txaron. By Sigmar's will, come in peace. Vale, hegoaldea gurea da. Aberheim. Swaherm. Hor. Korrupzioa jaitze behar dugu. Wizemlande. Eskundea. I serve the Helden Hammer. Ondo dago bi armada soilik dauzkagulako. Agian hirugarren bat. Praise be to Sigmar. Zu joango zara I bera. will go. Kentzeko hau erditik. Deceiver. Aberheim. Askundea. Urrengo txandan. Bai, hori. Asamblea.
Orain bai. Fentz hor azpian egotea ez da baterona guretzat. You are a nuisance. Orain Cease. zer. Beraz, hegoaldera joan beharko gara bai edo bai. Ogroek behartzen gaituztelako. Protector of the weak. Your word is my command. Bueno, naziztu bizian. Rider of the dragon in Carmine. The gunnery school has taught you well. Vale, falta 6 kit bi. We are the strength of the Empire. Join me, for the pillars of the world tremble. Aggraved. Trolla, gorko pila bat. Eta jogatu badugu noski. Handgunners! Spearmen! We are ready! Trollak apur bat gehiago berdin zaizkigu. Great cannon! We are promised a place at Sigmar's side for doing this. Spearmen! Lantzariak babesteko. Are the detachments in place? Ready for war! Militia! Milizia jarritzako. Flankoetan, naiz eta hor nahiko sufrituko duten. Hammer and swords, lad! That's all we need! We serve friends! Pistoliers! Magost. Filly, not folly! Mage of death. Espartariak. For Heldenhammer!
Elspeth von Draken. Espel Or. Before me I see a host of souls for that. A ver. Taking. But first, we must break their bodies and set their spirits free. Kainoia zaitik ez dute tirorik botatzen. Faster! Yes, General! Pick your targets! Take the ground! Bale, distantzagatik orduan. Zuek bai, orain. Horra, rapatzen badituzu, akatzen dituzue. We are Sigmar's heirs! No lingering! Ready for war! Take the ground! Sigmar, come Bateri on! batzuk. Yes, sir! Horra, Quickly! zuek. Quicker! Spearman! Yes, General? Ha! Take that bow! By Ulrich's wrath! Charge! Swordsman! At speed! Bale, horiek ez dira itzuliko. I hope the battle wizards have a few spells. Our weapons are yours! Elspeth von Draken. The dead call. Darkness is my steed. As long as we draw yes! Then we'll go! Moving! Espel. Mondrak. Ya no falta. Bai! Ikusi duzuen, nolako gauza polita ingo dugu. Zuek. Sigmar's heirs! Charge! For the Emperor! Get them! Against them! To shadows. Take the ground! Our weapons Zuek, are no me yours! faste. Great cannon! Zuek Moving iezin. now! Hailstorm! Illumination of this! Pistoliers! Sigmar calls! Fury! Shoot them! Hand gunners! Shaiish carry me. I go to Sentitzen dut, glory. baina hor erdian. Egin dezakegun sarraskia. All will meet more in time. Doom take thee. Eta, bueno, hemen sentitzen dut. Sigmar preserve us! Spearmen! Vale. Bere lana nahiko ondo egin dute.
Raise our standards here. Elspeth von Draken. Lady of Shaiish. Eta gero hau. The Graveyard Rose. Pizkanaka imperio handiago egiten. Archlector. Deceiver. Ez dakit nagoekin hasteko moduan egongo garen. Morheim. Ba, bena, hau izan da dena, urrengoan joango gara falta zaizkigun orkoak akatzen saiatzera, eta urrengoan gehiago, agur.